Kei AG biakinn ah ka pai ciang kei lam lel e, kei lam lel, a mai khong a zong lam lel, amau hih dandan a ken hi e. Bang ci leh Kha Siangtho nei khat in ah biakna dang khat pen zahpih cih khong, tua ciang biakna dang khat i nasep dan khong, amau hih dan khong zahpih cih khong pen tua Kha Siangtho neite nasep hi lo. Tua manin ah Kha Siangtho nei khat, nang Pentecostal hi in ah Kha Siangtho nei khat nei leh Seven Day biakinn nong pai ciak ciang a, Seven Day biakinn sungah amau i hih dan a nang na om thei leh nang pen Kha Siangtho nei khat. Pawlkhatte pen a hih nuam lo lulu, a zahpih lulu, kha nei kei uh teh, nel kei uh teh cih khongte pawl pen nang a nei lo hi zaw na hi pen tua. Tuni kikup ding pen bang thu hiam cih leh, a thupi mahmah thu maw. Bang cih leh Kha Siangtho i cih pen eite a dingin a thupi pen hi. Gen ni ci leng pen hih ei thuciam thak sungah a nungtate a dingah pen Kha Siangtho pen a thupi pen. Bang hanga Kha Siangtho pen thupi pen ci thei hiam cih leh, Topa Jesu vantung a kahtoh ma, mata, Topa Jesu vantung a kahtoh ma a pen a nungzuite kiang bang na vaikhak hiam cih leh, note na Kha Siangtho na ngah theih nadingin ah thu na ngen unla, mata, kipum khat in ah thu na ngen unla, inn sang tungah. Tua manin ah a nungzuite pen inn khum sang tungah thu ngen khawm in ah Kha Siangtho pen hong tun tak ciangah note na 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 sem pan un ci mawk ahi ve. Hi in ah i gensa mah bangah Moses Pau i thugente zong i zak zong tam peuhmah maw, Kha Siangtho vai a taktak a a man mah, ama gen zong tampi tak a man um. Bang ci leh Kha Siangtho om lo peuhmah na kisem thei lo. Kha Siangtho om lo peuhmah na khat zong eite na i sep theih nei lo. Kha Siangtho i neih kei leh, Kha Siangtho lamlahna i neih kei leh zong pen na sep huai lo, sia zong sep huai lo ci mai ni. Kha Siangtho zong i neih kei leh, i nial leh sia zong sep huai lo, pawlpi zong nei huai lo. Bang ci leh hih thuciam thak sungah pen bel Kha Siangtho i na sep vive. Maw, Kha Siangtho i hong panpihna. Bang ci leh Topa Jesu in ah ama i pawlpite hong nutsiat ding taktak ciang bang ci, ka Kha Siangtho note tungah hong tun tak ciangin ah gam tampi takah na pai ding hi cih pen bel Kha Siangtho pen aman hong vaikhak ahih manin ah, hih takah Sawltak a lian 1 a neu 8 sung khawng zong mate bang na gen hi a, note na Kha Siangtho tawh na kidim khit uh tak ciangin ah tha na nei ding uh a, mate note na leitung mun tuamtuam ah Jerusalem panin ah Judea gam, Judea gam panin ah Samaria gam, Samaria gam panin ah leitung buppi ah na na sem ding uh a, tua khit tak ciangah Pasian thu kigenna, Pasian thu tangkona pen kiman ding hi cih thu hi in ah. Tua hi leh hih Kha Siangtho pen en koi banga thei ding. Tu-in ah a Lai Siangtho simsuk leng hih Kha Siangtho Topa Jesu in ah a buaksuk tak ciangah mate, a nungzuite pen inn khum sang tungah om in ah Kha Siangtho hong tungsuk tak ciangah amah i omzia le Kha Siangtho hong paidan khawng zong kithei. Huih banga mate hong ging cih khawng, a ging khawng tawh om tak ciang mei banga kimu thei cih khawng tawh zong tampi tak om. Mate tuate zong tampi tak Lai Siangtho sungah i mu hi in ah. Tua le tu hun a Kha Siangtho i cih tak ciangin ah en koi banga thei thei ding. Kha Siangtho i cih ciang koi banga thei thei ding. Tu-in ah Kha Siangtho pen, tu-in ah i Zomi sungah Kha Siangtho i zat dan pen nam bang zah om hiam cih en pak ni maw. Kha Siangtho i zat dan. Hi in ah Kha Siangtho cih tak ciang tu-in ah pawlpi sung bangah revival meeting khawng a nei om mate tak ciangin ah, crusade khawng a nei om tak ciangin ah, a tuamtuam a nei om. Tua tak ciang Kha Siangtho tuni in ah hong kia i cih tak ciang bang teng mu thei hiam? Mate, nambat khatna kei muh bang pen tu nai tak Zomi sungah bang mu kei hiam cih leh, um a, seminar khawng bawl in ah Kha Siangtho hong kiat tak ciangah Kha Siangtho hangin ah bang ci, nui. Nui ngeingai. Kha Siangtho ngah. Ha ha ha, ci-in ah siapa in ah pan masa in ah nui. Tua leh Kha Siangtho pen nuihna maw, mate, nuihna ci mai ni, a masa pen ah, at masa ni in ah Kha Siangtho pen nuih. Kha Siangtho in hong nuisak thei ci mai ni. Kha Siangtho in nuisak thei. Tak ciangah Kha Siangtho in bang piangsak thei? Hong kapsak thei. Kapsak thei. Hong nuisak thei. Kapsak thei. Tak ciang bang ci, Kha Siangtho in a bang hihsak thei? Hong kikhuksak thei. Kilumkhuk ci mai ni. Kilumkhuk. Kilumkhuk maw. Kilumkhuk thei. Tua leh lina, Kha Siangtho hong tun tak ciang bang ci? Ci mai bang ci dia. Kamtuam pau ci mai. Kamtuam zong ci kei ni, bang ci dia. Phun ci ni maw. Kamtuam zong ci leng pen a translator ci khawng, a kam, a khiatna gen ci khawng zong om khol lo hi ciangah. Mate, phun ci mai ni, kei zong phun ngei e, nidang ka thu ka neih, ka deih, ka sap tam luaina bang ciang ka lungsim kitam kha mai ciangah, ka kammal zong paikhia nawn lo maw. Ka kammal zong paikhia nawn lo na, kei pa, Topa ci na, i kammal zong om nawn lo na, a kiphun thei mai ve maw. Inah a ngana ah bangci, Kha Siangtho hong tun tak ciang bangci, a ut banga dianggawp inah bangci, kuamah i gei-a om zong kitheih nawn lo, dianggawpna ci mai ni, dianggawp, dianggawp maw, dianggawp, dianggawp ci mai ni. Tua le Kha Siangtho a nam khat dianggawp tak cianga, pawlkhatte bang pen bangci dia, Kha Siangtho tun tak cianga tuk ci mai ni, tuk. Ok, tuk. Tak cianga a sagihna Kha Siangtho ngah. Tuni ka kikhopna uh ah Kha Siangtho, Kha Siangtho tuni inah hong luang hi cih tak ciang bangteng om lai. Seidei ci mai ni maw, seidei, seidei, seidei. Ok, seidei. Tak cianga bangci, Kha Siangtho hong tung cih tak ciang, tuni inah ka kikhopna uh ah Kha Siangtho ngah ung cih tak ciang bangci, pawlkhatte dai hi leuleu, pawlkhatte dai hi leuleu. Bangci dia, pawlkhatte gamlum, maw le, pawlkhatte dai sitset hi leuleu. Kei muh ngei khat bang pen dai, Kha Siangtho, the Holy Spirit is upon us ci inah tak ciang dai, gamdaihna, dai sitset. Tua laitaka bangci, nin, hi bang phim khat zong kia le pen a kiza ding hi liang ai ve. Kha Siangtho hong kia ci mawk ahih cianga, Kha Siangtho pen a siangtho hi, bangci dia, eite pen daihna hong pia thei hi cih tawh hi mawk ahih cianga, mate Kha Siangtho a ngahte pen pawlkhatte ah kikhopnate ah dai. Hi inah Kha Siangtho pen nuihna la hi zel, kapna la hi zel, tak cianga phunna, kamtuam pau cih la hi zel, tak ciang diangna la hi zel, tukna la hi zel, kilumkhukna la hi zel, seideina la hi zel, daihna la hi zel. Tua le hih teng om lo a pen Kha Siangtho ngah ahi thei dia cih khat ahi ve. Maw, Kha Siangtho ngah ahi thei dia. Tua manin tuni a i et mahmah ding pen, en Kha Siangtho ngah cih tak cianga a tamzaw inah pen hih Kha Siangtho ko pawlpi ah hong tung i cih tak ciang bangci, ei i perspective ci mai ni inah, mate, ei i ngaihsut zia, ei i utdan, ei i lungsim, ei i bangci a sangat ci mai ni inah, ei i gilkial dan tawh kituak a en Kha Siangtho pen a sang dan tawh kibang ta hi ve. Maw, pawlpi khempeuh ah pen. Ci mai ni inah tuna pawlpi, tuni pen pawlpi gensiatna khat zong om lo, Kha Siangtho in nasep zia bek kikum hi inah maw. Ci mai ni inah, ko a dai deuh ci mai ni inah, hih pen, hih evangelical lamteng maw, evangelical lamteng, Baptist cih kong, Seventh Day cih kong, EBC lamte leuleu pen, ko i sandan pen bang hi leuleu hiam cih leh, Kha Siangtho hong tung cih tak cianga Kha Siangtho pen bangci dia, a zahtak huai le, bangci dia, Kha Siangtho pen a dai, Kha Siangtho in daihna hong pia, Kha Siangtho in lungnopna hong pia cih tak ciang ko pen la poh khat bang ZBC bang sa inah feel cip inah bangci dia dai sitset a Kha Siangtho a khansate pawl ka hi ko a pen leuleu maw. I kibat loh dan maw. Inah a hianga tun Pentecostal lamte ci mai ni, ei Pentecostal lamte leuleu pen i Kha Siangtho sandan pen bangci, Kha Siangtho na hong sem leh ling ding, ahih kei leh bangci phun ding, ahih kei leh i cilphuan khawng kai ding, ahih kei leh bang a deihtak jam mang ding inah, mah lam kikhuk mang ding ci pen. Tua leuleu pen hih Pentecostal lamte i Kha Siangtho, bangci Kha Siangtho ngah, ahih kei leh Kha Siangtho tuni hong ompih i cih dan hi leuleu. Inah tua le i kibat lohna pen tuni a kimawhsak ding maw, mate. I kibat lohna pen tuni a kimawhsak ding maw. No, na biakinn uh pen dai lua inah, kha ngiat in hong ompih kei cihte pawl khawng tuna, tua pen tampi tak za kai ve. Mate. Tampi tak za kai ve. Inah kha in na hong sem kei ci, pawlkhatte inah, na kikhop dan uh kha, na lasak dan mahmah uh nel kei ci khawng, na thugen dan mahmah uh nel kei bangci dia, no pen na lungsim sung na neih uh gen kei uh teh, ahih kei leh no na deih uh gen kei uh teh, lawmte na share sak vo maw. Lungdam mahmah ei, na share sak ziahziah vo. Inah no na neih uh gen kei uh teh, no pen Lai Siangtho ah um a, tun pawlkhatte bang i genna EBC te khawng, Seventh Day te khawng lai thu a gen tak ciangah pen Martin Luther in a tua ci inah, ahih kei leh John Calvin in a tua ci inah ci khawng maw. Ko a pen tua dan tam se ve. John Calvin in a tua ci inah. Tak ciangah bangci John, bangci dia, hih philosophy khawng e, tam ko kap pha deuh e. Ci khawng inah, a hianga tuate khawng pen ko i sung pana ko theih hi kei cih khat a hong kiui phan leuleu maw. Inah ama lam Pentecostal lamten, a hianga Pentecostal lam leuleu ten pen ka neih uh ko a gen ngiat, a sung kha ngiat hi inah. Ko pen a Kha Siangtho in hong gen bangbang a, mate, pawlkhatte bang pen Kha Siangtho ngak lua inah pulpit tung kah khin thu gen ding hi ta, Kha Siangtho in hopih nai lo, a gen ding thei nai lo cihte pawl zong om lai. Cihte pawl zong om lai hi inah, i kibat loh dan pen tua pen a tawpna ciangah bang cih ding. Hih pen a taktak a pen Kha Siangtho lo peuhmah na kisem thei lo. Mate, Jesu Khazih gumpa le honpa i san khit tak ciang tui kiphum i cih tak ciangin ah i gengensa mahmah tui sungah i kiphum tak, i kiphum i paitoh khit tak ciangah pen mihing pen born again kihi ta. Maw i lungsim tua ma pekah zong born again ahi hang tuiphumna tawh i lah ahih ciangah. Tua hi ciah Topa Jesu tui a kiphum a zong bang ci? Topa Jesu tui a kiphum a pen a thawhtoh tak ciangah bang ci? Vantung pana Pa in ah hih pen ka tapa ka it penpen hi ci maw? Tak ciangah bang Kha Siangtho in ah bang ci? Vakhu bangah hong pai in ah a tungah hong tu. Kha Siangtho huhpa in ah a huh dingah Kha Siangtho hong tu lian hi. Tua manin ah tuni a ka gen nop bang hiam cih leh Khristian sungah pen, Khristian sungah Topa gumpa le honpa sanga, Kha Siangtho sanga, tuiphumna tawh, mate, tuiphumna tawh cih tak ciangin ah Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tui kiphum, tua Trinity i cih tuiphumna, Kha, Pa, Ta, Kha Siangtho a sang khempeuh in ah pen bel bang ci? Tui na kiphum khit, Jesu na up khit, na san khit tak ciang Kha Siangtho pen a nei na hi ve ua. Mate, neih lo cih bang hi lo. A nei ngiat. Bang cih leh Jesu zong a thawhtoh tak ciang Kha Siangtho pen vakhu bangah hong paisuk hi cih tak ciang Kha Siangtho in a panpih dingah hong pai. Tua pen Jesu in ah amah tui kiphum kul a phum hi lo ei ve. Eite hong lah nop man ei ve tua pen. Eite hong lah nop man ei ciah ei zong tui kiphum i paitoh tak ciangah a mawkmawk a a kiphum hi lo. Pa in ah ka tapa hi teh, mate, nang ka tapa hi teh, inn luah zang pia khin ing ci-a tui hong gen tak ciangah Jesu, mate, tui kiphum khit tak ciang Kha Siangtho vakhu banga a pai mah banga, mate, vakhu banga a pai mah banga, tuni in ah zong tui na kiphum, Jesu na up khit tak ciangah pen Kha Siangtho in ah nang hong huh dingah, Kha Siangtho in panpih dingah nang pen bel hong ompih khin hi. Ahi hangah ei pen ci mai ni in ah, ei Khristian sungah pen khat le khat kinawtnawt, kinawtnawt in ah Kha Siangtho a nei lo, hihte nei lo, hihte nei lo, hihte nei lo ci lo, Kha Siangtho pen a kinei kai maw? Kinei, Kha Siangtho tawh pai lo cih peuhmah pawlpi om lo. Kha Siangtho tawh pai lo pawlpi cih peuhmah om lo. Jesu Pa, Ta, Kha Siangtho na san nak le, Kha Siangtho na san nak le pen Kha Siangtho tawh pai. Nang na zat nading na theih kei le bel nang thu. Ahi hangin ah Pa, Ta, Kha Siangtho sang khempeuh in ah Kha Siangtho pen Pasian in ah tui na kiphum khit a vakhu banga na liang tungah hong tu khin. Nang na zat le na sep zahzah pen Kha Siangtho in hong panpih le. Kha Siangtho tawh paikhawm lo cih bang, pawlpi cih bang om lo, Pa, Ta, Kha Siangtho sang na hih nak le. Tua manin ah i cihnopna bang hiam cih leh tuni in ah khat le khat i kinawtnawtna, ei i style khong, mate, ei style khong den a kong gen suk mah banga Kha Siangtho pen nuihna maw le, Kha Siangtho pen kahna maw le, Kha Siangtho pen phunna maw le, Kha Siangtho pen diangawpna maw le, Kha Siangtho pen tukna maw, ahih kei leh Kha Siangtho pen hei, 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 ci-a seideina maw, ahih kei leh Kha Siangtho pen kilumkhukna maw le. Bang ei a Kha Siangtho? Tua manin ah tuni in ah i theih mahmah dingah a basic taktak pen i theih mahmah kul maw? Tua manin ah hi takah khat hong gen lai ni, Korintu masa lian 13 sungah na simsuk le cin. Tu in ah tu laitakah pen, ken tu laitakah kam tuam pau cih khawng pen ken a zadah cih zong hi lo, a sang lo cih zong hi lo. A kipau thei lua. Maw, pau thei lua. I pau le zei Pasian tawh kizom taktak a na pau le na kam zong hong suak lo thei. Maw, nang i kam a leitung mite theih loh kam zong hong suak thei. Tua pen ken sang. Basically a sang mahmah. Maw. Ahi hangin ah Kha Siangtho tu laitakin ah eite kimawhsakna tu in ah pawlpi pawlkhatte pen bang ci hiam cih leh, kam tuam na pau kei uh a leh no pen gupna zong a ngah lo ding a ci phial khong om ei ciangah tua pen bel ken, tua pen hi sa lo. Maw, kei pen bel ken tua lamte zong ken a panpih lo. Hi evangelical lamte zong a panpih lo. Pentecostal lamte zong ken a panpih lo. Kei pen bang ci dia, hi tak hiang koi bang ngih nai thei ding ci e ve kei ngaihsut pen. Tua manin ah hi Korintu a lian khat, Korintu masa lian 13 i sim suksuk tak ciangah pen kam tuam pau cih pen hi a neu 8 a tawpna gen pan e ve. Though I speak with the tongues of men, mate, hi ta bang ci. Mite bangin a kam tuamtuam pau thei in a vantung mi kam bang ka pau thei hangin a itna ka neih kei leh ci pan e ve. Maw, a khatna, itna ka neih kei leh pen a ging dal pek ging tawh kibang lel hing ci a pan masa e ve. Tua manin ah hi kam tuam pau pen na cihnopna, mi pawlkhatte kam tuam pau pen ultungsak lua in a, kam tuam pau pau pong in a, mate, itna i neih kei leh hi pen dal pek ging, khuang ging lel ngel, mate, khat tawh. Hi tak a bang ci cymbal ci in a, hi dal pek tua drum i tum tak cia chilchil a cite pawl a ging mah tawh kibang lel hi ci a ve. And though I have the gift of prophecy, prophecy gentheihna zong nei ing tak ciangin a, leitung a piang ding gentheihna nei zong i nei ing tak ciangin a, ahi hangin a, upna khempeuh zong nei ing. Ahi hangin a, mualte zong khin theihna nei ing. Tak ciangin a na khempeuh hih zawhna nei ing. Mate, tak ciangin bang ciang mizawngte zong huh ing. Tak ciangin a mite zong huh ing. Mate, ahi hangin a itna ka neih kei leh bang ci a hi pen a mawkna hi ci. Tak ciangin a Itna i cihna bang ci, mi khat tungah kipiakna. Mete, mi khat tungah kipiakna. Tak ciangah mi itna, tak ciangah mite suksiat lohna. Tak ciangah bang ci, mite tungah kamsia pau lohna, mi tungah hoihna bawlna, mite tungah bang ci, nuam theih nadingah bawlna, mite thupitsakna. Mete, tak ciangin ah thuman sungah thupitna cih khong pen hong gengen, hong gengen in ah, a tawpna tak ciang bang, itna i cih pen a thupi pen hi ci. Tua itna i cih pen bang ci, Pasian i character. Maw, Pasian i zia le tong hi ziau. Tua man tuni-in tua kam tuam pau cih pen Pasian zia le tong na hi khol lo ve, kam tuam pau cih pen. Pasian i zia le tong pen bang ci, itna hi ve, itna base hi ve. Tua man tuni-in ah na pawlpi uh pen itna tawh na base kei ua leh, pawlpi khong pen itna tawh foundation na neih kei ua leh, kam tuam pau khong tawh foundation na neih ua leh bel, tuni-in ah hong gen nuam ing, mete, kikhelhuai mahmah ta maw. Itna base hi ve pen. Maw, itna base hi ve. Pawlpi cih khong, Pasian Khristian nuntakna cih khong pen, pawlpi cih khong pen itna base. Tua mana hi takah a tawpna pen hong gen pana hi takah, bang ci, love never fails, but whether there are prophecies that will fail. Mete, prophecy cih khong pen bel hong tangtung lo thei, ahi hanga itna i cih pen tangtung den ding, itna cih pen a tawntunga, mete, a bei thei ngei lo itna hi. Mete, tua mana prophecy cih khong tak ciang, kam tuam cih khong tak ciangah bang ci, mailam thu gen theihna cih khong pen man ding maw, man lo ding maw cih kithei lo. Tu-in ah 2000 kum khonga Trump in ah president hong ngah ma a maw. Trump in ah president ngah ma a, pawlkhatte bangin ah Trump ngah ding, pawlkhatte prophecy khong gen ziahziah, ahi hang man lo le lai pen. Hong man lo le lai hang tua a gente zong a mawhsak hi tuan lo e en maw. A mawhsak hi tuan lo na. Ahi hanga prophecy khong gen theih bang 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 i gen theih hanga, mailam thu ding khong na gen theih cih khong zong hong tangtung lo thei. Ahi hanga itna i cih pen Pasian i zia le tong. Maw, Pasian zia le tong. Tua man hi takah kam tuam na pau thei hang, bang bang na hih thei hang, itna na neih kei leh a ging thei dalpek ging, mate, a zak thadah mahmah dalpek ging tawh kibang lel hi ci-in ah hi takah hong gen ahi ve. Maw, Paul in ah Korin masa lian 13 sungah. Tua pen bang ci, a khatna hong pan pah hi ve. Maw, though I speak with the tongues of men, mi khempeuh i pau khempeuh zong pau thei ding, bang pau. Tak ciang vantung mite pau a ci pen. Tua i cihcih tua hi ve, van pau na cih cu, i cihcih maw. Tua van pau. And of angels, and but not have love, I have become sounding brass or a clanging cymbal na ci lel lai. Tua tuna Pasian i zia le tong taktak pen bang hiam cih leh itna maw, tuni-in i theihtheih ding itna hi, kam tuam pau khong hi lo. Maw, kam tuam pau khong hi lo, seideina hi lo, kahna khong hi lo. Tak ciangah bang ci, kikhukna khong hi lo, dianna khong hi lo. Mate, tak ciangah bang ci, seideina hi lo, kikhukna khong hi lo. Pasian i zia le tong taktak. Pasian in ama mite tungah hong deihna pen bang, Kha Siangtho nei taktakte a dingin ah bang ci, bang a kisam pen itna hi. Maw, itna base hi ve a pen. Maw, a tua lo itna, i pawlpi khong itna tungah kinga lo pipi a, a dang khong tawh na kingaksak khak ua leh bel tua bel Pasian tungah kinga hi nawn lo. Cih pen hi takah Lai Siangtho sungah siangtang gen hi. Tua hi tak ciangin ah hi takah hong gen lai ning. Maw, hong gen lai ning. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho pen nungzuite tungah hong tu in ah, Kha Siangtho pen nungzuite tungah hong tung ci mai ni. Kha Siangtho a ngah uh tak ciangah amau bang ci. Hi takah Sawltak a lian 1 a neu 8 sungah bang ci. But you shall receive power when the Spirit has come upon you, ci ve. Note in ah Kha Siangtho hong pai tak ciang note in ah bang ci, tha na nei ding uh a, tua Kha Siangtho na neih uh tak ciang no pen bang ci, Jerusalem panin ah ci ve. Maw, tuna hi takah Kha Siangtho neite i nasep pen bang ci, Lai Siangtho sungah nui ding khong ci khol lo. Lai Siangtho sungah puk ding khong ci khol lo. Lai Siangtho sungah bang ci, seidei ding khong ci khol lo. Lai Siangtho sungah bang ci, dianggawp ding khong ci khol lo. Lai Siangtho sungah kam tuam pau ding khong ci khol lo. Kha Siangtho ngahte bang ci ding. Kha Siangtho, when the Spirit has come upon you and you shall be witnesses to me. Kei pen, kei i teci hi ding hi uh teh a ci. Kei i teci hi ding cih tak ciangah mi in ah, mi kiangah teci hi ding. Pasian teci na hih mah bang mi kiang bang ci. Kei i teci na hih khit tak ciang koi ta pai ding, in Jerusalem ah na sem ding. Tua khit tak ciang bang ci, in all Judea. Judea gam khempeuh pai ding tak ciang, Samaria gam pai ding tak ciang bang ci. Leitung bup khempeuh ah pai un la ci. Lai Paul in bang na gen lai ci. Tuate khempeuh kei mi, mate ka tate, kei nungzui hisak inla, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tui na phum un, a ci bek hi ve. Maw, tuni-in ah. Tua manin ah Kha Siangtho nasepna cih pen hi ahi ve, a base pi maw. Itna base tak ciangah bang ci, Kha Siangtho in ah na hong sep tak ciangah nang pen bang ci. Tuna ei, ci mai ni-in ah, nungzuite bang, tuna gen pak ni ciang, nungzuite bang tua, Topa Jesu in ah, Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho na ngak un. Ci ve maw, Kha Siangtho na ngak un, tua Kha Siangtho hong pai tak ciangin ah, ci ve. Kha Siangtho hong pai tak ciang note in ah leitung gambup khempeuh ah nasep ding a aman a vaikhak bek ahi. Tua ciang nungzuite pen tua innkhum tungah om ngeingai un ah Kha Siangtho a ngah khit uh tak ciang a, ka theihkhelh kei le pen nungzuite pen tua bangah innkhum tungah Kha Siangtho ngak a zong om nawn lo ahi ve maw. Kha Siangtho ngak a tua bangah kikaikhawm ngeingai cih zong om nawn lo ahi ve a taktak ah. Amau bang ci, Kha Siangtho ngah ta uh ciangah bang koikoi a pai, Judea gam pai, Samaria gam pai tak ciangah Paul uh bang pen India gam bangah tung dektak ta maw. Cih khawngah amau kithehthang in ah Pasian thu a gen uh ahi ve maw. Tua pen Pasian i tetti. Tua pen a Kha Siangtho ngahte a dingin ah bang hiam cih leh Jesu i tetti hi ding. Jesu i tetti na hih tak ciang bang mite kiangah pai a Pasian thu gen dia, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh. Nang in Kha Siangtho nei khin, na kituiphum a vakhu banga nang lu tungah Kha Siangtho hong tu khin ahih manin ah, tua Kha Siangtho na neihna hangin ah nang mite tungah pulak kik ding, pulak kik ding ahi. Kha Siangtho nasepna pen pulak kik ahi, pulak kik, pulak kikna. Mi tungah thugenna. Mena na vahna khat ah, meileng tungah na paina khat ah zong pen min, "Do you know Jesus?" Mena Mangkangte khawng Pasian Jesu thei lo ding na sakte khawng zong, "Do you know Jesus? I can share about him. He can save your life. He can make you well." Cia na genna pen Kha Siangtho neihna. Maw, dena ka cihnopna, dianna khawng, kapna khawng, nuihna khawng, Kha Siangtho in nuihsak cih khawng, ta Kha Siangtho in ah hong kikhuksak cih khawng pen ken Kha Siangtho nasepna hi kei zong a ci hi lo, ken maw. Hi kei a ci zong ken 100% a ci hi lo. Ahi hang kei i muhna ah, ci ni, tuni pen ken hi kei gen teng zong pen 100% a ken, bangci dia, no um un kong cihna zong hi lo. Ahi hang na Kha Siangtho nasepna i cih pen, mate bangci. Tuna Kha Siangtho nasepna Galati sungah bangci, Kha Siangtho gah nam kua om lai ve. Maw, gah nam kua, Kha Siangtho gah nam kua. The fruit of the Holy Spirit. Maw, the fruit of the Holy Spirit. Gah nam kua. Kha Siangtho i cih pen tuate na hi lel e. Maw, the fruit. Tua mana ei tu laitak Christian te pen bangci na i lam theih loh khawng kimawhsak cih khawng, tak cia bangci i dian theih loh khawng kimawhsak cih khawng, i seidei theih loh khawng kimawhsak cih khawng, tua pen ahi thei lo e. Maw, i dian theih loh khawng, i la sak tak ciangah tawmcik i kilok theih loh khawng kimawhsak cih khawng. Tak ciangah bangci ding a, i kikhop tak ciangah i style kibang lo cih khawng tawh kimawhsak cih khawng pen hi thei lo e. Tak ciangah Kha Siangtho ngah taktak khat in zong pen kuamah mawhsak ngei lo ding. Maw, mete tun ei, hih Protestant te bang pen tuna Roman, hih RC, i sanggam RC te tawh kibang lo e maw, i kikhop dan, biakpiak dan khawng pen. Ahi hang, mete, nang Pentecostal a om in ah Kha Siangtho ngah taktak, a picing taktak na hih leh pen, tua i sanggam RC te kikhopna na pai tak ciangah amau banga na kikhop theih ding thupi. Amau lasak banga na kisak theihpih ding thupi. Kei bang Seven Day Adventist ka hi ve maw. Ahi hangin ah kei AG biakinn ah pai leng kei no dan a lam lel ka hi ve. Amen. Kei no dan a lam lel e. Tuna kei US ka pai a bang bangci hiam cih leh sia, tua bangci dia, tua biakinn a pai maw. Tua sia, kei AG biakinn ah ka pai ciang kei lam lel e, kei lam lel, a mai khong a zong lam lel, amau hih dandan a ken hi e. Bang cih leh Kha Siangtho nei khat in ah biakna dang khat pen zahpih cih khong. Tak ciang biakna dang khat i nasep dan khong, amau hih dan khong zahpih cih khong pen tua Kha Siangtho neite nasep hi lo. Tua mana Kha Siangtho nei khat, nang Pentecostal hi in ah, Kha Siangtho nei khat na hih leh Seven Day biakinn nong pai ciak ciangah, Seven Day biakinn sungah amau i hih dan a nang na om theih leh nang pen Kha Siangtho nei pan. Pawlkhatte pen a hi nuam lo lulu, a zahpih lulu, kha nei kei uh teh, nel kei uh teh cih khawngte pawl pen nang a nei lo hi zaw na hi ve tua pen. Maw, kei bang RC biakinn pai ngei lua. RC biakinn ka pai tak ciang kei amau hih dandan, amau i hih dandan ken hih lel, phamawh lo. Tua pen bangci, na hih zawh ding kei leh pai lo ding hi lo. Maw, na hih zawh kei, na pai zawh lohna zong Kha Siangtho na neih lohna hi lai. Maw, tuni-in ah kisiang gen ni tuni-in ah. Tua mana tuni-in ah Kha Siangtho pen kahna maw, Kha Siangtho pen dianna maw, Kha Siangtho pen kilumkhukna maw, Kha Siangtho pen seideina maw, hi lo. Kha Siangtho i cih i nasep taktak pen itna hi ve, a base pen itna maw. Pasian i characteristic, Pasian i zia le tung pen itna ahih manin ah, nang bangzah ta diang thei Kha Siangtho ngah kici ta leh itna na neih kei leh, mate, na sanggam pawlpite khat, nang AG hi in ah Seven Day sungah amau i hih dan khat nang zahpih khawng a na om leh nang Kha Siangtho nei lo. Kei zong Seven Day hi in ah ken Pentecostal te khawng a tua ci tua ci ciang kong zahpih leh zong kei Kha Siangtho nei lo hi. Kei Kha Siangtho nei lo hi pah kai ve. Kizahpih cih khawng, ki-awlmawh lo cih khawng. Tak ciang a mi hih dan khawng a, mi biakinn a kikhawm veve, mi hih dan, mi tap dan a tang lo cih khawng zong pen Kha Siangtho kiphatsakna hi ve tua pen. maw, dawimangpa i kiphatsakna neihna mate, amah ei hih lohna khempeuh pen a man lo i sakna pen kiphatsakna hi mawk hi. Tua mah hi takah bang, tena kong gen nop a, Korintu masa a lian 13 na sim leu cin Kha Siangtho nei i cihte pen bangci itna a beis hi cih pen Korintu masa 13 tang 1na sung na gen lian e ve. Though I speak with the tongues of men and of angels, mihingte pau tuamtuam zong pau thei mah ning, van pau zong pau thei ning, a bangci le a, bangci angels, bangci vantung mite pau zong pau thei kha ding. Ahi hang itna ka neih kei le pen kei pen sounding brass or clanging cymbal hi lo hi. Khuang ging na gei a naupang khat in sik keu khong, inn khong a satsat, sik tum khong a sat bang hi lel. Tua Pasian i characteristic pen itna hi manin ah i pawlpi khong tua lamna dianna khong tua kibase thei lo maw, i foundation hi lo tuate. Pawlpi khat i foundation pen lamna dianna le seideina le kahna nuihna cih khong hi lo. Pawlpi khat i foundation pen itna hi ve. Pasian pen itna Pasian. Pasian pen itna bulpi a nei Pasian hi. Kei cihnopna tuate pen ken deih keng a ci hi lo, ken bangci dia against hi lo, a zahpih zong hi lo, Kha Siangtho nasep zong hi kei a ci zong hi lo. Ahi hangin ah tuni-in ah ei evangelical sung le Pentecostal sungah i kizah i kicihnate pen bangci dia i hih theih loh dan, ei dan lo peuhpeuh pen Kha Siangtho nei lo i cih pen a ve kei san thei lo. Mataw. Ei dan lo peuhpeuh Kha Siangtho nei lo. Pentecostal ten evangelical lamte pen Kha Siangtho nei kei lo, dai lua i cihte pawl a ve kei i san thei lo. Tak cianga ei evangelical ci mai ni na, ei hi, bang ei a hi, hi lamten ci mai ni maw, ko hi a dai lamten, Pentecostal lo lamten. A tua mi dian ziahziah, mi lam ziahziah khong zong ko, tua pen hai vai, Kha Siangtho neih loh vai bang khong kong cih ua le zong ko lam pana Kha Siangtho nei lo hi pah. Bangbang hi ta leh pawlpi sungah ei i thupitsak dan zong kibang lo, ei i hihnop dan zong kibang lo i manin ah kicihnopna bang hiam cih leh khat le khat pen kipanpih ding, khat le khat pen ki-it ding. Biakinn khat ah na kikhop leh amau kikhop dan a om sitset ding, na phung khong toktok lo ding. Mate, a hih nuam lo dan, a ding nuam lo khat dan, a khuk din nuam lo dan khat ah na hihna zong pen Kha Siangtho lo na neih lohna hi pai. Maw. Ko lamte bang pen ci mai ni na, hi evangelical ko lamte bang khuk din cih khong pen nei, ko khuk din cih khong nei. Ahi hanga Pentecostal lamte khuk din cih khong nei khol lo i cianga, a Pentecostal lamte hong pai tak cianga pen a bang a i khuk din nuam lo lulu, ba lulu dan khat a om kei uh e, zahpih lulu khat. Tua cih dante pawl zong Kha Siangtho neina pawlpi na kicihna pawlpi pan hong pai a, mate, pawlpi dang khat a nong pai le zong Kha Siangtho na neihna na lahna in ah nang pen amau tatna na tat theih thupi hi cih thu hi ve tuni na maw. Kei bang Pentecostal ang kikhawm leng kei lam mang le, mai khawng zong lam mang le, mate, thu zong ngen ziah, amau no tat dan a kei tam cih dan pen thupi mahmah maw. Khat le khat kizahtak theih ding pen thupi. Dena ka cih bang banga kei i opinion, kei i ngaihsutna bang hiam cih leh, kei i theihna, Lai Siangtho ka theihna cianga bang hiam cih leh, pawlpi cih pen itna tungah foundation hi maw. Itna bang cih leh Korintu masa 13 sungah siangtak ang gen ahi ve. A nuai a bang ci, kamtuam na pau thei hangin a itna na neih kei leh ci lai ve maw. Kamtuam pen a tawpna a lai ve, Korintu masa 13 sung na simsuk leu ci. Hinah itna foundation hinah a dihka itna i neih taktak kei leh a dangte pen bel bang ci leh cream hi lel ve. Tuna birthday cake na lei uh tak cianga bang ci, a tunga a nuhte, a tunga cream te pawl, a tunga aksi libu khong, a tunga khuaimei te pawl na vak teng uh hi lel ve. Tua kamtuam pau seidei cih khong, tak cia bang ci, dian gawpna cih khong, tak cia bang ot gawpna cihte khong pen tua cream teng hi lel ve. A taktak a base taktak pen bang, a kikmoh taktak pen bang a sunga. Tua bel a tua pen Pasian pen itna hi, Pasian pen itna Pasian hi, tua pen foundation. Amah pen itna nei den. Prophecy tungah a kinga Pasian hi lo maw, itna tungah a kinga Pasian maw. Tua pen kamtuam pau khong tak cianga seideina khong pau tungah a kinga Pasian hi lo. Tuni-in ah i Pasian pen itna tungah a kinga. Tua pen tuni-in ah i gen nopna bang hiam cih leh, tuni-in ah hih Paul in ah hih kamtuam pau zong tampi tak gen mai ve. Kamtuam pau, mate, hih takah pawlkhatte bangin i telkhialhna khat tuni-in ah gen ning na, hih kamtuam pau tawh kisai in ah. Hih tak bang hiam cih leh, Korintu masa a lian 14 a neu 2 sungah bang na gen hiam cih leh, mate, "Speak not to men but to God," ci ve. Note in ah kamtuam na pau tak ciangin ah, mite tungah a pau hi lo a, Pasian tungah a pau hi teh ci ve. Maw, Pasian tungah a pau hi teh ci ve. Tua pen Moses pau in zong nak zat mahmah hi ve tua pen. Ahi hangin ah hoih takin ah tua Lai Siangtho mun pen Bible commentary khong, Greek khong, Hebrew khong tawh na leih la leu cin, a context khong na leih la leu cin pen bang hiam cih leh, tua laitakah Pasian thu umte pen Judea gam bek hi nawn lo, Samaria gam le leitung bup le Greek te sungah tak cianga, bang Rome te sungah hong lut tak cianga kam tuam, kampau tampi tak hong om ahi ve. Kampau tampi tak hong om. Maw, kampau tampi tak hong om. Bang na gen hiam cih leh hih takah lai-at siam khat in ah, lai, tua den ah kam nam bangzah bang hiam cih leh, tua pawlpi in ah hih a at laitakah a pawlpi paina khat bangah kam nam bangzah om hiam cih leh, kam, mate, kam languages maw. Tu-in ah kam i cih limlim pen hong gen phot ning ei, basically in ah bang hiam cih leh, kam i cih limlim pen bang hiam cih leh dialect ahi ve. Maw, dialect. Dialect i cih tak ciangin ah interpretation a khiatna om lo peuhmah pen kam kici lo ahi ve. Amah dictionary sung ahi zong, Greek sung ahi zong in ah i cih nopna bang hiam cih leh, kam i cih limlim tak cianga dialect maw, dialect kici in ah, dialect i cih pen bel bang kam ahi ve. Kam i cih tak cianga a kitel le mi i sak a pian theih, tua pen bel kam a kici pan ahi ve. Tua mana Lai Siangtho sung khawng zong no tongue cih khawng, kam tuam cih khawng na hih tak cianga, kam tuam cih tak cianga kei pau pen, tu laitak kei pau bang pen Sente dinga kam tuam ahi ve. Maw, Sente a, Sen pau khawng pen kei a dinga kam tuam ahi ve, kam tuam namdang khat hi mawk ahi ve. Tak cianga Russia te, tun mah kei bang Polish te kiangah thu va gen, Polish te pau bang kei a ding kam tuam hi pah ahi ve. Hi na tua laitaka hih Korintu masa mate, Korintu masa lian 14:2 sunga, "Speak not to men." Tua kam tuam paute pen bangci, mihingte tungah a pau hi kei, Pasian tungah a pau hi a cih pen hoihtak i study tak ciangah bang hiam cih leh, tua laitaka Paulu i genna pawlpite ah kam tuam pau, kam nam tampi a pau 16 bang om ahi ve. 16 bang om ahih cianga amau buai kei ta. Tu-in ah kei bang, nam 16 bang pawlkhatte Greek pa khat in ah hlawp lua in ah thu hong gen kei in ah, a gen tak cianga ma Judea ten tel lo maw. Aman thu hong gen kei in ah, thu hong gen kei in ah, Halleluiah cia thu hong ama pau tawh a gen tak cianga Greek tawh a pau pan, a pau in ah aman nuamsa lua, tha ngah lua ahi hanga pen Judea te tak cianga bangci, hih Israel mite, Judah ten tel lo, tak ciang Samaria ten tel lo i cianga, tua pen bangbang hi ta leh, mate, hih i kam pen kitel lo hi hang cia kimawhsakna hong om in ah, amau pawlpite sungah mawhsakna om ta, pau kitel nawn lo e, amau kam 16 bang, nam 16 bang pen hong piangthak uh tak cianga mun khat ah hong kikhop tak uh cianga bangci, kitelna om nawn lo e cianga piahtana hong om ta hi ve, a background ah maw. Piahtana hong om tak cianga bangci a le, amaute pen Paulu in ah hong thukhen dih ta, hong thukhen dih tak cianga, hi lo hi, sanggamte aw, no, ei ut, ei i kam, ei i pau mah tawh Pasian na biakna uh pen bangci, no pen mite tungah, mite a dinga no a bia hi masa lo hi teh, thu a ngen hi masa lo hi teh, Pasian a bia hi lel uh teh a ci. I telsiam hia tua pen maw, Pasian a bia hi teh maw, mite a bia hi lo hi teh, Pasian bia hi teh. No kam, no pau tawh Pasian bia a thu na nget uh pen phamawh lo hi, no a tawh tek tawh ngen lel un, midangten hong tel lo hang phamawh lo hi, Pasian in tel hi a ci bek ahi. A tua pen pawlkhatten bangci, van pau ci pong in ah, a pau namdang khat dan a kilai maw. Tua pen Moses pau in zong za hen la, Moses pau in tel vet lo e tua pen. Aman pen van pau taktak pen Pasian in hong hilh khong sa e maw. Hi lo, tua pen bang, kampau nam sawm le nam gukte sungah kitelkhialhna vai e tua pen. Tua pen a tuni in ah kampau i cih tak ciang Lai Siangtho sungah tongues i cih limlim pen bangci, dialect a cihna hi ve. Dialect i cih tak ciangah a ki-translate thei, a bangci dia, a kikamphen thei pau hi ve. Maw, Paul in zong hih takah Sawltak a lian 2 sungah hoih takah gen suk e, hoih tak na sim suk leu cin. A ki-translate thei, mawte, bangbanga na pau zong ken phamawh sa lo, kam tawm bia, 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 na ci zong phamawh sa lo, ahi hangin ah ki-translate thei ding. Pau nam khat na phuak a, nang na bawl tawm a, ahih leh zong phamawh lo. Tua pen ki-translate thei ding, min tel ding cih ahi ve Paul i gen pen. A tua a cihnopna pen bang cia, amau i background pen in theih loh tak cianga, en kam tuam, a tuampi dang khat a, a kuama theih loh pau sa kha e maw. A taktaka pen van pau i cih zong hi tuan lo. Ei pau mah hi in ah, Pasian in ah, a bangci dia hih pau tampi tak hong kikhen tak ciang, khat le khat kitel lo ciang, kei pau pen bel Sente ding kam tuam pau hi ziau e ve, Greek te ding kam tuam pau. Cih dan ei cianga, Paul in ah kimawh saksak kon, no a tek tawh thu ngen un, Pasian in tel lel hi a ci e ve. Pasian in nak tel mahmah hi, no pen midangte a phat hi lo hi uh teh, kam dang paute a phat hi kei uh teh, Pasian a phat hi uh teh a ci e ve. Maw, tua pen i tel mahmah ding thupi mahmah. Tua pen ahi tua bang Galati sungah Kha Siangtho gah i cihte maw, tu in ah i pawlpi pen bel hih kam tuam pau khong, seidei khong tawh, tak ciang lamna dianna khong tawh, i foundation maw, i foundation i hih khak na khial mahmah ding. Ka cihnopna hihte ken a nial hi lo. Ahi hangin ah itna tungah foundation ahi ve. Tua manin hih takah Galati a lian 5, 22, 23 sung bang gen hiam cih leh, but the fruit of the Spirit is, ci ve. Kha Siangtho ngah cihte i a gah pen bang hiam ci hong gen ahi Paul in. Maw, i theihsa, hih pen i theihsa, i theih nop loh man hi lel in ah. Tua bang itna ci, love, joy, peace, forbearance, mena bang bang piang ta leh thuak zawhna, kindness, bitung dikna, hoihna, tak ciang bang ci, thuman cihtakna, tak ciang a nunnemna, tak ciang bang ei le ei self control, mate. Min bang bang ci ta leh control zawhna. Tun a tamzaw pen ei pen Kha Siangtho ngah cin a lam in a diang in a hiang a thuak zo lo e. Mate, kithuak zo lo i ciang a pawlpi kikaka ta. Tua zong pen ken lamdang ka sak mahmah khat hi ta hi ve tun ah. Thuakzawhna nei leng bangmah piahtana lo ding a. Thuakzawhna nei lo i ciang a. Tua manin ah Kha Siangtho i nei taktak hiam? Tua manin ah i foundation pen khial i ciang a, mate, tun ah pawlpi tampi tak kika ta hi ve. Pawlpi sung lungkim kei leng thuak zo lo i ciang a pawlpi dang a tai hi ta. Tua pen thuakzawhna nei, Kha Siangtho gah nei lo hi ta hi ve tua pen. Tua manin ah tun ah i concept mahmah tuni in ah i laih ding pen bang deih ka hiam cih leh, Kha Siangtho pen en den a lamna, dianna, kamtuam pau, seideina cih khong tawh foundation a koih kha i ciang a bang ci, itna foundation, den a Kha Siangtho gah Jesu in hong gen foundation te, Korintu masa 13 sung a Kha Siangtho itna i cihte en foundation a koih lo kha i ciang a bang ci, i pawlpi kikhen hi ta e, i pawlpi kikhen ta. En pen lamna, dianna khong tawh, seideina khong, kamtuam pau tawh foundation hih kha i ciang a, en pen bang ci, tuate bek pen bel Kha Siangtho ngahna kisa ta i ciang a, mate, heh leng kithuak zo lo, mi ki-it zo lo, daihna kinei zo lo, maw, tawh thuakzawhna kinei nawn lo ciang a pawlpi sung khat ah dah leng kap in ah, khasia leng pen pawlpi dang khat phuan ci khong, pawlpi dang khat ah tai ci khong. Tak ciang pawlpi hong tam zezana pen bang hiam cih leh, tuni in ah i Kha Siangtho foundation pen khial i ciang a maw, khial i. En lamna, dianna khong, praise and worship khong bek tawh en, bang pawlpi Kha Siangtho nei sa i ciang a, tuni in ah tua pen i khel mengmeng kei leh pawlpi hong tam semsem lai ding. Comment hong pia vo, tua pen a sang thei lo na om ua leh zong ken phamawh sa lo. Tua pen a man mah e. Maw, a man lua. I foundation khial e, en praise and worship khong tawh i pawlpi pen en foundation bawl kha. Seideina khong tawh foundation bawl kha. Tak ciang bang ci, lamna khong, nuihna khong tawh en foundation bawl kha. Tak ciang a kikhukna khong tawh foundation bawl kha i ciang a, i foundation dakdak pen Jesu hi in ah, Jesu bel cici sam. Ahi hang Jesu i, amah i characteristic, Jesu i pianzia pen bang, itna hi ven. Tua ciang a Korintu masa sungah 13 sungah gen tua hi ve. Itna i neih kei leh i hihna khempeuh a mawkna hi ci ci. A tua itna sungah in tua Kha Siangtho gah ahi itna sungah, mate, thuakzawhna, tak ciang a mi tungah dikna le mi tungah hoihna tungah foundation i pawlpi koih lo kha i ciang a, tuni in ah pawlpi tampi tak i kanna pen tua hi ve. Maw, tuni in ah praise and worship bawl kon kong cihna hi kei. Lam in diang kon kong cihna hi kei. Ahi hangin ah i foundation khial hi ve. Praise and worship om kei leh nel kei, i kikhop dan nuam kei, tua pen bang ci, praise and worship tungah foundation bawl na hih ciang ua bang ci, mi tampi takte tun ah bang ci, pawlpi ka ziahziah ta. Maw na, pawlpi lungkim kei leh pawlpi phuan hi ta. Lungkim ka, a tamzaw ka et tak ciang a lungkim lohna pan a pawlpi hong ka hi zaw hi. Maw na, church planting hi vet lo e. Maw na, ko Seventh Day Adventist te leuleu church planting hi na. Maw na, bangbang hi ta leh ko bang, hih suburb khempeuh ah ko biakinn a neih sawm. Ko pen mi tam mega church a ngim hi lo. Maw, Seventh Day te bang mega church a ngim hi lo. Ko a pen small group, small group pen mun khempeuh om ding, i kim i pam ah, mate, na sem ding. Ko mega church, ko i foundation hi lo, mega church te pawl hi lo. Ko a pen mun khempeuh om ding. Tua man a pai leu cin pen Seventh Day Adventist pawlpi bang pen mun khempeuh a om ding a ve. Suburb khempeuh om. Croydon a om, hih teng bang ah Ringwood a om, Nunawading a om, tak ciang bang ci, ma lam ah Healesville lam ah zong, tak ciang bang ci, ma Warburton a om. Ko a pen mega church, ko ngimna hi lo. Ko a pen mun khempeuh ah, den a bang ci, Topa in ah mun khempeuh ah pai kawikawi un la, ka mite piangsak un a cih mah, mun khempeuh ah pai a, mate, Pasian thu kizelhsak ding cih pen bang ci, tua Kha Siangtho nasepna hi cih a umte hi uh maw. Tua man a tuni in ah praise and worship khong tawh i pawlpi foundation i bawl khak leh, lamna dianna khong tawh foundation i bawl khak leh pawlpi kaka lai ding. Maw, tuni in ah i foundation taktak bang ci, Kha Siangtho tungah kinga i cih tak ciang bang ci, Jesu tungah foundation ahi. Jesu tungah foundation nei ten bang ci, itna nei ding. Maw, itna pen a dik ka hi. Tua maw, tua seidei cih khong, kamtuam pau cih khong a foundation hi lo. Itna na neih nak leh, Mate, na khempeuh hong sempih in. Tua manin tuni-in ah i pawlpi khempeuh sungah itna foundation ah mate kilehkik ni maw, itna foundation ah kilehkik ni. Itna i neih loh mana na tampi tak thuakzawhna, mate, dena Galati lian 5, 22 pana 23 tua sim kik ni. Hih foundation tungah ka pawlpi a kinga hiam? Hih tungah foundation ka nei uh hiam cih kinga kik ni. Jesu in ah praise and worship tungah, say praise and worship a neite pen itna nei hite hi, Kha Siangtho neite hi ci bel lo. Mate, lamna dianna neite pen Kha Siangtho neite hi ci lo. Mate, seideina neite pen Kha Siangtho neite hi, Lai Siangtho sung mun khat zong om lo. Mate, tak ciang bangci, dianna neite, kamtuam paute Kha Siangtho nei hi na ci lo. Itna neite bek na ci. Tua mana Kha Siangtho gah taktak pen itna hi. Mate, Galati lian 5, 22. Tua mana tuni-in ah itna i neih kim nak leh i pawlpi kip ding. Itna i neih nak leh pawlpi kaka nawn lo ding. Thuakzawhna kinei. Tuni-in ah Christian sungah i foundation khial i hih manin ah worship khong tawh foundation kha kei ni. Lamna dianna khong tawh foundation kha kei ni. Seideina khong tawh foundation kha kei ni. Tuni-in ah bangci, a pawlpi nop nading cih khong, tua game khong cih khong tawh foundation kha kei ni. Tuni-in ah itna tawh tuni-in ah foundation ah kilehkik ni. Kha Siangtho gah ahi, mate, itna, daihna cih khong, tak ciang bangci, thuakzawhna cih tungah i kingak leh bek i pawlpi pen, mate, sau pai ding a, mate, kipawl theih lohna cih khong om nawn lo in, i vekpi a ki-it in ah Pasian sungah, mate, na sem khop thei ding hi. Tua manin tuni i focus pen bang, Kha Siangtho. Kha Siangtho in ah bangci, mite lung nunnemsak hi ci lai. Kha Siangtho in ah a kigawm lote zong kigawmsak hi ci. Tuni-in ah ei pen kigawm lo zaw e, kikhen zaw. Kha Siangtho hiam? Maw, bang tungah focus kha kei huam cih kisit kik i kisam. Maw, Kha Siangtho in ah ahi lo, a kituak lo teng kituak khawmsak thei. Kha Siangtho nasepna pen unity, kikaihkhopna le kipumkhatna pen Kha Siangtho nasepna. Tua man tu man i Zomi sung bang kipumkhatna om lo ei ciangah bang Kha Siangtho nasepna ngiat om lo. Na lamlam na diangdiang zong zan 30 bang na lam uh zong ken um nawn lo. Maw, tua pen kei ngaihsutna hi ta. Um lo, bang ci leh i foundation khial i ciangah i foundation ah kituah kik ni. I foundation taktak, foundation ding taktak zong kik leng, tua leh kipawlkhopna le kimakaih theihna le, mate, kipumkhatna om thei pan ding hi cih pen tuni-in ah ka message hi. Tuni-in ah a sang thei lo na om ua le zong, mate, tua pen kei opinion hi cih hong ngaihsutsak un la. Maw, mailam ah hih sangin ah a tangzai semsem dingin ah gen to lai ding hi hang. Topa in ah kimakaih theihna, siamna le ama tungah kinga, itna tung kinga, Kha Siangtho gah a neiten Kha Siangtho gahte tungah kinga a, tuate tungah a kinga pawlpi i hih deh, mate, pawlpi kikhenna khong, ki-itna, ki-it lohna, kimuhdahna cih khong om lo ding hi cih pen ken, tua pen kei upna hi in ah tuni za ngai khempeuhte tungah Topa in thupha hong pia ciat ta hen la. Mate, na masuan uh, na masuan tek a ompih a, tuni a kikhawm dingte zong Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tuni-in ah Kha Siangtho in ompih hen la. Mate, tuni-in ah ka foundation pen bang hiam cih kitel kik ni. Tuni-in ah ka pawlpi uh i foundation tak pen bang hiam? Bang tungah a kinga ding kei huam cih pen tuni-in ah tel kik taktak ni cih tawh hong zawn nuam ing a, Topa in na vekpi tungah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.